Uthi ubaba kusenze indoda yesintu uyasazi isiZulu kodwa manje khona la ejoba izinto angazenzi uyazi ukuthi ufanele ngabe kwenziwa kanjani. So finally simbonile uMpilo Enhle Mseleku edibana nomamakhe wayomlanda eMlazi bahamba baba ne-picnic date. Molweni yini namkela kuMamgobhozi TV. Now uninzi lweni kwivideo bendiyenzile apho uMakaMpilo ethetha ngento kaMseleku owayethe yena akasathethi nama-exes singekava ke phofu yonke into iphelele. Bathi abantu uMakaMpilo utheni usamfuna uMseleku kutheni lento efuna uthetha naye kutheni lento efuna udibana naye. uMakaMpilo ke uye wathetha ngento yonke ngokupheleleyo samva uba uthini. uMakaMpilo uthi ewe uyayazi ba uMseleku uthi akafuni uthetha nama-exes, so uthi yena ke waye wasuggesta uba athethe nomama wakhe ke ngento ezidibene noMpilo since engathethi ne-exes. Then ke ngoku uMseleku wayenza into yohlawula akagqiba ke caba, then wahamba ogqibezela. Ngokuya wayehlawula isisu ehlawula uba emoshile isibaya, zange ibe into edibene notshintshwa kwesename. Into yotshintsha kwesename kufanele uba yinto eyodwa leyo. Ndiyakhumbula ke kwakunjalo uMakhe wade wathi bona bakhupha imali eninzi for inhlawulo, so bona babesebesithi babala nento ye-surname change, kanti suppose ihamba yodwa into yolobola umntana then kutshintshwe isename. So ke uMakaMpilo uthe ngobona uba ikhona i-confusion ekhoyo utata uMseleku bakhe aze ngaphambili yena ngokwakhe njengomuntu osaziyo ke nesintu, ngoba sayazi nosiba xa kuhlawulwa esiXhoseni nzawutsho because andingomZulu uye angabikho lo mntu umoshileyo, same as naxa kulotyolwa kuye kuthethe abakhongi akabikho lo mntu uzolobola xoxa naye. So since lento kaMpilo ke ukubisenamagingxi-gingxi, that's why ngoku befuna uba hey makhe aze uMseleku ngokwakhe ke kucaciselwane kakuhle, but ke ngulo ungafuni uza ngaphambili. So uthi uMakaMpilo lento izam-affecta uba utshintshe inoba isename kungakhange kulandelwe the correct steps okanye the correct traditional or cultural way of doing things. So ke nombuzo mnene nawo ngoba uMpilo ngokuyohlala kwaMseleku kwakutheni lento babengazange bathi makalotyolwe qala, because I feel like into yotshintshwa isename kaMpilo ingaphantsi incinci kunoba ethathiwe wohlala phaa kwaMseleku. Leyo ba eyohlala phaa kwaMseleku kodwa ungowakulo mamakhe ubiza nefani yapha ayikho nkulu more than into yotshintsha just isibongo. Elona xesha ekwakufanele ba bayebalelwa into yoba uMpilo ke bafuna uba alotyolwe bhatelwe, ngaba betshilo ngokumseleku wayemfuna bathi khawuqale ke umlobole kwenzela uba azotshintsha nesibongo yonke into since umthatha, because umntana sekwamseleku sehleli iminyaka emininzi phaa ungowapha. Into nje yotshintsha isename eyona nto I think ibingam-affecta kakhulu loba ade ahambe yohlala phaa kaMseleku more than into yotshintsha just isibongo. Mhlawumbi ke ndiyibona rongo mna loo nto leyo. So ke uyivezile uMakaMpilo uba ayisikuba ufuna uba athethe noMseleku kodwa ufuna izinto zenzeke kakuhle. uMpilo wade watsho naye wathi umamakhe ungumntu owahoye kakhulu into ezidibene namasiko, wade wamgxeka uMseleku uMakaMpilo uba njengoba engumntu nje othi uyawazi amasiko okanye uyawalandela, it's so funny uba izinto zenzi kakuhle. Baninzi ke abantu ekudala besithi uMseleku kodwa ezinye izinto bayaziquestiona azenzayo athi ngezesintu, ayizinto zesintu ngqo. Hayi andiyazi ke bethina nikhanitsho nani banicinga ntoni ngayo yonke lento. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.